Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki sesim mi daha iyi yoksa şimdiki programla kullandığım ses mi daha iyi onu ölçeceğiz arkadaşlar. Hatta program olduğu besbelli. Bakın arkadaşlar sesimi şimdi bebek yapacağım. Mesela şu anda bebek oldu arkadaşlar. Robot yapacağım mesela. Şu anda robot oldu arkadaşlar. Ben kendi şu anda kullandığım sesi Yapayım böyle. Kalın da yapabilirim istersen. Böyle de yapabilirim arkadaşlar. Hatta böyle de yapabilirim. Ama ben bunu tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi yavaştan başlayalım arkadaşlar. Bakalım videodaki sesim mi daha iyi? Abone ol, like at yazısı. Her zamanki gibi montajla. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sahte hacker sitelerine gireceğiz. Duydunuz arkadaşlar. Şu anki sesim mi daha iyi yoksa videodaki kullandığım ses mi daha iyi? Yorumlara yazın. Video bu kadar da görüşmek üzereyle. Bay bay.